Iya, manis. Nunga sada holongmi nang holongki, dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Ho nama donganku gabe, dongan bengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hutoto, ai nunga hupindo. Mauliate ma di saluhutna, di ho namboru dohot di ho amangboru. Madabu jarum tu na pompot ndang diida mata, alai tangkas do i nang diida roha. Tangan do botohon, ujungna i jarijari, sude do marsiganjangi. Nuaeng pe adat do na balga, adat do nang na gelleng. Hongkopon do gelleng i, maradu tu dia pe taho. Jongjong do hami dison hulahulam, naeng pasahathon parbue ni holong marhitehite ulos na ganjang, ulos herbang, ulos sitorop rambu. Nunga gabe ho amangboru dohot do di ho ito. Dipasupasu Amanta Debata marhitehite lumelume, i ma di angka berenami. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas tumpakon ni Amanta na martua Debata. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua i, tubu ma simarlatalata di topi ni tapian. Sai tubu ma tu joloan ni ari on di hamu na dua amangborungku dohot namborungku silas ni roha. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Nuaeng pe pandenami, naeng pasahatonnami ma ulos on mangulosi daging ni amangboru dohot namborungku dison. Molo mangulosi tondimuna na dua, Amanta na martua Debata do. Sehat ma hamu na dua. Dipasupasu Debata. Tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma dipasupasu Debata. Tangkas ma, baen hamu ma musik nomor 7. Letok hamu do saya, tidak? Tolu hali. Tolu hali mangaliat. Bingkat, bingkat. Gok do hamu hobas manghobasi hami. Nuaeng pe asa adong lilithononmu tu tingmi molo manghobasi di angka ulaon ni hulahulam dohot di angka ulaon na marragam i. On i ma mandar hela. Da, amangboru, las ma roham. Mauliate ma. Baen ma musik i. Ianggo mandar hela on, dung na so jadi boanonku tu parpujian i. Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonku tu paradaton i. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna na dua di na laho paihutihut i ma berenami na pinasahat ni Debata. Las ma rohamu, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Mauliate ma. Baen. Horas ma tolu, ada pala horas, horas. Baen. Sude ma mambaen, ala gandung do on. Baen tu simanjujung ni helanta i do. I do. I do. Baen, ma tua, sude hita mambaen, ala na gandung do. Olo, ah. Horas, horas, horas. Nga be, Tulang? Nga be. Tauduti ma, tu dia ma muse? Tu pahompumu ma. Tu pahompu. Parsadaan ma, Tulang na burju. Digora ma berenami. I do, hundul ma dia po. Mauliate ma di Tuhan, nunga sahat be pasupasu ni angka hami natuatuam. Lumobi ma damang dohot dainang naung jumolo. Di siala saluhutna di angka na uli na denggan na pinasahat ni Tuhan di hamuna. Dung sorang di angka pahompuna ro ma silas ni roha di hita. Di partingkian na uli na denggan dipasahat Tuhan tu hamuna hahipason, sahat dibahen hamuna i ma sombamuna tu hami marhite ulaon na gok, i ma di sulangsulang pahompu. Nuaeng pe lae dohot ito, las ma roham. Di na ro hami mamboan, i ma ulos ampabaga na lomak. Asa lomak ma tu joloan on. Anggiat ma tamiangnami saluhutna angka tulangna, i ma tu tubum on, berengkon nang songon i ma ibeberengkon. Asa anggiat tu ari na mangihut, mamboan angka silas ni roha on di jolom. Nang songon i ma nang tua, nang songon i ma nang uli di angka roha, nang songon i ma di saluhutna di angka pasupasu naeng sipasahaton ni Tuhan di hamuna sekeluarga lae dohot ibotonami, lumobi ma di berengkon nang ibeberengku. Untuk bere kami, bergembiralah ya. Tulang dan nantulang datang di sini membawa ulos. Biarlah ulos ini menjadi berkat bagi kalian bertiga. Biarlah kalian bertiga kiranya diberkati Tuhan. Selalu diberkati Tuhan dalam pendidikan, dalam jodoh yang sudah mencapai umur. Biarlah Tuhan memberikan berkat-Nya buat kalian. Amang pargonsinami. Iya, Tulang. Naeng pasahatonnami ma ulos ampabaga na lomak on, i ma tu pahompunami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Sian jolo do, amang, da. Sian jolo, sian jolo. Dangka do dipanjala ama do nang rere. Ama do tulang jala anak do nang rere. Ama do uli hami bere on, tulang na uli lagu. Manumpak ma tondi hamu da tulang i. Asa tarpasupasu, dapotan ngolungolu, ganjang ma umurmu, tulang na uli lagu. Tulang na burju. Dohononnami, gabe do angkup ni na horas, horas do angkup ni na gabe. Nuaeng pe dison hami jongjong hulahulamuna pasahathon ulos serpang. Mangerbang ma pasupasu ni Debata. Dilehon ma nang hahipason di hamu amangboru dohot di namboru. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua, habang pidong sipigo, paihutihut bulan. Manang aha pe na pinangido ni amangborungku dohot namborungku, hatop ma tongan i dipasahat Tuhan. Baen hamu musik i, parmusik. Horas, horas, horas. Si manggokhon Amarean Sitohang boru Nainggolan. Ise do nangkin simolohon? Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamu amangboru. Jongjong do hami dison hulahulamuna marga Aritonang, di na pasahathon parbue ni holong marhitehite ulos serpang. Magerbang ma pasupasu ni Debata. Dilehon di hamu angka mual na tio, dipatudu nang angka panggalang na lomak i tu joloan ni ari on. Antong asa dapot ma songon pandohan ni na matua, dohononnami ma: Tubu ma simarlatalata di topi ni tapian. Sai tubu ma di amangborungku namborungku silas ni roha tu joloan ni ari on, jala tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Musik. Asa mangarade si Tiampang. Oh iya, bener. Jadi mauliate ma tutu. Main dison hami naeng pasahathon ulos tu hamu dalan di tangiangnami ma di hamuna. Molo tung pe ndang boi tutu dison laenami, ba manggokhon ma angka partondionta saluhutna. Songon on pe ulos na boi hupasahat hami tu hamuna, uli las ma rohamuna. Ba sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna tu hamuna saluhutna. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung on pe na tarpasahatnami, sai manumpak ma pasupasu ni Debata tu hamuna saluhutna. Parmusiknami. Dison jongjong do hami, i ma borunami dison, i ma boru Aritonang do. Molo tung pe songon on tangiangnami do, pintapintanami tu Amanta Debata marhite ulos holong, ulos herbang, mangerbang ma pasupasu ni Debata di hamu keluarga tu joloan ni ari on. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua: Eme ni Sitambatua do parlinggoman ni siborok. Debata do na martua. Horas ma laengku dohot itongku diparorot. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Mangadopi gokhon dohot joujomuna sian tongatonga ni punguanta Aritonang Dabur Dua Bolas. Jadi tangkas do memang mangkatai hita. Di angka naung tahatai i amangboru, manang songon dia pe haroro ni Aritonang, na dohot do hami marlas ni roha di las ni rohamuna. I do na huboan hami dison. Jadi ro hami dison mamboan parbue ni holongnami marhite na pasahat ulos nuaeng hami hulahulamuna Aritonang se-Kota Batam. Ala hita dison sasektor, dipasahat tu hami na laho mandokkon hata pasugabe tu halak amangboru. Alai pardalan ni punguanta i do na naeng patorangonku tu halak amangboru dohot namboru. Tangkas do molo hami di grup pe nangkaning hupasahat do. Molo tung pe parbue ni holong na taboan tu amangborunta marhite amplop, uli las ma roha ni amangboru, uli las ma rohanta mamboan, i do nangkaning hudokkon tu tongatonga ni punguanta. Jadi ndang ris hami na pasahat ulos. Pasahat amplop do na deba ganti ni singkat ni ulos, dalan ni tangiang ma, dalan ni tangiang ma i tu hamuna amangborunami dohot namborunami tu joloan on. Jadi hami pe nga las rohanami, ba sai anggiat ma las ni rohanta i martambatamba tu joloan ni ari on tumpahon ni Debata tu hita. Molo anggaranna tangkas do i, amplop do sude, ndang pola ulos ningku tu bendaharanta paribanmuna. Amplop ma baen lae sude. Jadi songon dia pe annon sisada kesepakatan do hita marhite angka anggaran i to lae da. Jadi songon i ma na boi hupasahat tu hita saluhutna, nuaeng pe hupasahat ma tu ketuamu. Mauliate ma, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Jaga kesehatan, i nama dohonon. Jadi do, hipas ni on angka berenami on, ba sahat tu angka na pinasirta ni rohana. Mauliate ma di Tuhan, di ulaonta di bagasan sadari on, Adong do pandohan na mandok, adat do na balga, adat do nang na gelleng. Huhalashon hami do i namboru. Sude hami hulahulam. I do? Huhalashon hami do i. Hipas ma hamu na dua di na laho marmudumuduhon. I ma silumelume angka berenami na pinasahat ni Debata tu hamu. Anggiat tu joloan ni ari on sioloi ajar i, sioloi hata ni Debata, jala mabiar maradophon Debata. Hami atas nama Toga Aritonang se-Kota Batam, dohot dison ito bendahara umum. Sahat ma tangiang, tangiangnami saluhutna tu hamu, keluarga ni laenami Sitohang. Da lae da, amangboru? Sahat ma, pasahat ma jo ito parjolo anggaran i. Anggaran sian BPH pusat namboru. Bendahara umum da. Mauliate ma di Tuhan, dohononnami ma, pasahatonnami ma angka parbue ni holong marhitehite ulos herbang. Mangerbang ma pasupasu ni Debata di keluarga ni laengku dohot ibotongku. Ulos na ganjang, ganjang ma barita horas, ganjang ma barita gabe. Begeonnami angka hulahulamuna sian hamu keluarga ni laenami dohot namborungku dison. Antong sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Dohononnami ma songon pandohan ni na matua, habang pidong sipigo, paihutihut bulan. Manang aha pe na pinangido ni amangborungku dohot namborungku tu joloan ni ari on, hatop ma i dipasahat Tuhan. Emma tutu. Antong baen damang ma gondang na hombar tusi, asa hupasahat hami angka parbue ni holong. Tabo maniat manuk, ue, ue, i bapa do ihurna, ue, ue, sori hona. Tabo maniat manuk, ue, ue, i oma do uluna, ue, ue, sori hona. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge, he, he. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge. Unang diriku ho da ito, ue, ue, tarupang daroha, ue, ue, sori hona. Unang diriku ho da ito, ue, ue, rupami pasu daroha, ue, ue, sori hona. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge, he, he. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge. Ido, ido, ya. Serser, inang, serser. Tabo hia maniat manuk, ue, ue, i oma do ihurna, ue, ue, sori hona. Tabo maniat manuk, ue, ue, i bapa do uluna, ue, ue, sori hona. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge, he, he. Ala siraya katumbang, siraya katumbang, siraya katumbang inang Sarge. Ola kodi. Ro do au sian luat na dao i, laho mandapothon ho, o ito na uli lagu, uda na pola susuruk do i, nang habahaba humolus do i, uda na pola susuruk. Parmo. Ima tong angka na borungkon na i, songon na godang dope husip-husip ma i do. Olo, di hamu angka dainang, angka ibotongku, parrohahon hamu. Taparrohahon hulahulanta mangkatai. Nunga be tulang. Nunga be. Mauliate ma. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di parjumpanganta di partingkian on, di bagasan hahipason, las rohanami ro mangadopi gokhon dohot joujoumuna amangborunami. Gabe rajanami. Ia parjongjongnami, i ma sian tulangmuna, tulang rorobot Raja Sianipar. Hami pe antong las do rohanami, ala tong do dipasangap hamu hami tulangmuna Raja Sianipar. Sesuai dohot pangidoanmuna amangboru. Gabe tulang, gabe. Ro do hami nang pe holan 5 KK do hami. Las ma rohanami rajanami. I do dipangido pasupasumuna i ma raja bolon. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu saluhutna, minarminar bohimuna hubereng hami las rohanami. Mauliate tulang. Hami pe antong di bagasan las ni roha, na naeng pasahathon parbue ni holongnami tu hamuna pargellengonnami. Nangkaningan hupasahat hami sipir ni tondi tu hamuna. Asa songon hata ni na matua i ma antong dohononnami, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, hamu sude amangborunami, tarlumobi ma di berenami na tapestahon di bagasan sadari on, lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu rajanami. Di bagasan partingkian on pe antong boanonnami ma antong parbue ni holongnami marhite ulos herbang, ulos na hapal, ulos sigajang rambu, ulos sitorop rambu. Pintanami ma i tu Amanta na martua Debata, asa mangulosi pamatangmuna ma i, asa di bagasan hahipason hamu marhitehite tangiangnami dilehon Amanta na martua Debata. Dilehon ganjang ni umur di hamuna berenami, asa songon hata ni na matua ma dohonon. Andor hatiti togutogu ni lombu, andor hadungka ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma berenami dison, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu rajanami. Ai ndang dohonon be tampuk ni arirang be, nga gabe berenami. I do tong. Nga gabe berenami. Asi ma roha ni Tuhan di pahompunami. Dilehon Debata ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Ibaen na hudokkon nangkaning amangboru. Sahat ma rajanami. Mungkin molo di ulaon ni berenami on, on nama hami parpudi gokkonon ni on. Ndang dohonon dope hami tu angka na mangihut. Angka hasomalanta i, i nama tulang. Olo, alani do tong na hupaihutihut ulaonta di Batam on. Gabe ma rajanami. Jadi, mangkorasi ma raja i. Rohanami. Alai ndang na gabe on parjumpanganta parpudi da. Ate. Gabe. Asi ma roha ni Tuhan, dilehon angka tingki na lehet i di hita. Boi hita pajumpang di angka ulaon silas ni roha. Mauliate ma rajanami. Mangihuti. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua dung hupasahat hami annon ulos songon parbue ni holong sian hami, sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma hamu mangolu di bagasan pangiringiringon ni Tuhan, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma sian hami, songon tulang rorobot. Pinasahat ma muse tu tulang. Bona tulang ate. Jadi, mauliate ma amangboru. Ndang pola ganjang sidohononku. Mauliate ma Ompung Doli. Jadi, mauliate ma di hamu berenami. Suang songon i ma nang di angka pahompunami. Molo pahompunami nian ingkon tetap do berengonnami dison. Na pasahat sulangsulang pahompu do. Asa sahat tangiang, sahat pangidoanta. I do anggo pangidoannami bona tulang. Di hamu nang borunami, idia, berenami, baen hamu jo, di siamun do siambirang ni laenami. Ke sini, Amang. Tangiang do na amangboru. Gabe, gabe, Ompung Doli. Di samping kiri kanan Bapak, boleh. Iya. Jadi, songon i ma di ho bere. Dison ro do hami bona tulangmu marga Sinaga. Gabe, Ompung Doli. Di na mangkalashon denggan basa ni Tuhan. I ma di na pasahat batu sulang manang sulangsulang pahompu di partingkian on. Dibereng hami do di denggan ni basa ni Tuhan. Mardalan do ulaon i di bagasan holong dohot las ni roha. Sipangidoannami, sian hami tulangmu manang bona tulangmu marga Sinaga. Asa ra mangangkat ma hamu tu ginjang manimbung tu toru. Asa denggan di angka parrumatanggaon. Suang songon i ma nga gabe hamu di anak, gabe nang di boru. Tangiang nami di angka pahompu nami on. Molo di angka na parsikolaan dope, sai lean Tuhan ma di angka habisuhon, hapistaran, asa boi mangihuthon di angka parsiajaran na pinasahat ni guruna tu nasida. Mauliate raja nami. Molo tung pe na di bagasan parkarejoan dilean Tuhan ma tong angka tamba ni jabatan, asa boi gabe sipalas roha on di angka pahompu nami on di tonga-tonga ni keluarga suang songon i nang di na humaliang. Amin. Molo tung pe so dapot parkarejoan, asi ma roha ni Tuhan, dipasahat ma angka pinarsinta ni rohanta. Puji Tuhan. Asa martamba-tamba ma silas ni roha di hita tu joloan on, tarlumobi ma di angka berengku. Adong do pandohan ni natua-tua, asa jongjong inna di uluan, manatap sian tampahan. Jumpang ma na niuluanmu, dapot ma na nijalahan. Marhite ulaonmu di angka partingkian on. Dison bere na burju, adong do diboan hami songon parbue ni holong nami, marhite ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeon nami tu joloan ni ari on. Suang songon i ulos na hapal, hapal ma tong pasu-pasuon ni Tuhan i jaloonmu tu joloan ni ari on di bagasan parumatanggaonmu. Molo tung pe songon i na boi dipasahat hami, maradophon hamu bere nami, dohonon nami ma songon hata ni natua-tua. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tong tu bontean. Molo dung dipasahat hami ulos holong nami on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sahata sian hami bona tulang marga Sinaga, sidok boti hami. Mauliate ma, Ompung Doli. Horas ma tulang. Mauliate ma tutu di bagasan sadari on tapasahat tu Amanta Debata di sude dengan ni basana boi tahalashon i ma apala diloonta di bagasan tingki on. Alai sebelum so hupasahat hami tu pahompu nami hata nami, parjolo mangalap sangap jo hami tu hamu tulang nami, raja i, Raja Ompusunggu. Molo tung pe di partingkian on tulang, manjou amangboru hami tu hamu. Marboa baenon ma, manganju ma hamu. Songon i do di angka ragam ni partingkian. Asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua mandokkon: Habang ma pidongan baroba, songgop tu hau toras. Debata do na martua, luhut ma hita diparorot. Emma tutu. Songon i ma hata tu tulang i. Jadi tu pahompu nami, las tutu roha nami apala di bagasan tingki on. Dison ro hami sian tulang suhut ni bapa, marga Rajagukguk dohot marga Sianturi. Jadi di bagas tingki on manjou ompung ma hamu tu hami. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on ditambai Tuhan di hamu pansamotan, lumobi ma i hahipason. Asa boi muse tu angka ari na mangihut, boi angka baenonmu na lebih denggan tu hula-hulamu, i ma tu raja i, Raja Ompusunggu. Jadi hupasahat hami ma ulos nami on tu hamu, sai anggiat ma gabe ulos na uli na denggan on tu joloan on. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami: Lomak silinjuang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ma ulos na hapal, ulos na ganjang on, ulos torop rambu on, sai sahat leleng ma hamu mangolu, sahat tu na saur matua, jala dipadao angka sude angka ragam ni parsahiton sian tonga-tonga ni keluargamu. Songon i ma ra na boi tarpasahat nami, ditambai haparhundul nami ma Sianturi. Apas betong ni. Mauliate ma angka Ompung Doli. Gabe ma angkup ni na horas. Horas ma hula-hula. Di ari na uli, di boru na denggan, di taon parasian on. Parjolo sahali dohonon nami mauliate tu hamu raja ni amangboru nami, raja i Aritonang Ompusunggu. Gabe tulang, gabe. Suang songon i ma tu hamu bere nami na dua. Mungkin au tulangmu ndang ditanda ho marga Hutagaol. Alai anggo Ra nantulangmon ditanda hamu do ate. Apala tangkas do. Molo tung pe naung marsada-sada bulung on angkangkon, boru Pasaribu on. Adong do hami marga Hutagaol, torop do hami. Artina disi bere, ro pe hami tulangmu, di na mangkalashon silas ni roham di bagasan partingkian on. Hami pe tulangmuna, las do nang rohana. Molo tung pe songon on haroronami. Di na marhite harorom tu jabu ni nantulangmon omak ni si Rolas. Diontapi ho hami tulangmu naeng ro. Sai ma hamu tolu halak manang tolu rumah tangga nimmu bere. Alai maniak do ate-atengku disi dung dipasahat angkangkon tu ahu songon i. Manetek do nang ilungku. Molo hami tulangmuna na girgir ma mamasu-masu. Pasahathon pasu-pasu marhite tangiang hami tu Amanta na martua Debata. Tu ginjang ni ari on. Alai nang pe songon i, na hurang pe paranakhonon i, na hurang ni hami tulangmu do tong. Alai tu joloan ni ari marpangidoan do tu hamu berenami na dua. Patarida hamu ma pardompahanmuna di punguan ni Hutagaol. Molo tung adong na lipe di angka pingkiran nang dohot rohamuna, salpuhon hamu sian bagas rohamuna. I do na jumolo sipasahatonku tu ho bere hasian. Gabe tulang, gabe. Ulaonmu silas ni roha di saluhut angka na marragam i. Molo hami tulangmuna dison on, 24 jam rade do hami mangadopi ulaonmu bere hasian. Jadi on pe, ro hami tulangmuna dohot nantulangmu dison nuaeng na pasahathon ulos sitorop rambu. Molo ulos on na mangulosi badan do. Alai anggo na mangulosi tondimuna, Amanta na martua Debata do. Dipasahat hami ulos on tu hamu. Gogo ni tangiangnami ma na parjolo tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu dipasaorhon di tonga-tonga ni parngoluon ni berenami na dua hagabeon, dipaojak nang parhorasan. Tumpahon ni Amanta na martua Debata. Lumobi ma di pahompunami na tolu, di angka sita-sitana dipasaut Tuhan tu ginjangan ni ari. Asa gabe silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni berenami na dua. Na gabe sahat ma hamu tu na saur matua, di na pairing-iring pinomparmuna tu ginjangan ni ari. Tangiangnami ma i tu hamu saluhutna. Molo tung tarsongon on pe na boi tarpasahat hami ulos sitorop rambu, torop maribur ma pinomparmu tu ginjangan ni ari, sahat ma ho tu na saur matua. Molo tung tarsongon on pe na boi tarpasahat hami, las ma roham bere hasian da. Gabe tulang. Dibaen i, ba, nga sa tolop be hita, tajalo ma gondangta di hamu raja ni hula-hula. Mauliate ma rajanami, andorang so dipinta hamuna, i ma tamiangmuna marhite gondang olop-olop i, asa mangolopi daging, mangolopi tondi ma i di hami saluhutna pargellengonmuna. Lumobi ma di beremon, nang songon i ma nang di borumon. Gabe amangboru. Nang songon i ma sian hami hasuhuton bolon raja ni hula-hula, sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung, ro do hami marsomba tu adopanmuna saluhutna. Angka hula-hula ompung doli, nang songon i ma di hula-hulanami di angka partoru, di angka saluhutna hahurangannami di na manjalo hamuna rajanami. Nenget ma raja i saluhutna mangapul-apul. Anggiat ma di ulaon angka na mangihut, tu torop maribur ma hami saluhutna pinomparmuna, i ma na laho mangkalashon saluhutna angka ulaon na uli na denggan i. Rajanami raja bolon, dison do hami ro di na laho mangkalashon saluhutna di angka tamiangmuna. Tung songon dia pe rajanami di panjalangnami di hamu, tung holan tangan na surduk pe rajanami, didokkon natua-tua, ndang sundat pudun ia so sangkot gabe parira, ndang sundat pasahaton rajanami uhum ia pe sibahenon ni angka pamoruonmon na so sadia. Toho ma i rajanami, dung sian partingkian on, di na mardusirang pe hita annon raja bolon, sian inganan on, tamiangmuna i ma raja bolon, asa napuran tano-tano ma rangging marsiranggongan, tung badanta pe raja bolon pardao-dao, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Didongani Tuhan ma hami na tinggal dison, nang songon i ma angka raja i na mulak tu undung-undungmuna be. Songon i ma rajanami, somba sian hami sian pamoruonmuna, pasu-pasu, nang songon i ma holong na godang na sian raja i, i ma pasahat hamu, jala tamiangkon hamu ma hami rajanami. Songon i ma hata pangidoan sian hami raja bolon, horas ma di hita na marhula boru rajanami, boti ma uduti hamu ma raja bolon. Horas, amang pandenami na malok. Naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami tu berenami dohot tu pahompunami di partingkian on. Baen damang ma gondang, Kasih-Nya Seperti Sungai. Baen ma amang. seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang, berkatnya seperti sungai di hatiku. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Iyo. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Yo, glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory. Glory haleluya. Iya, diparrohahon hamu laenami. Jadi, mangarade hita. Sabar ma jo tulang, lagi gabe, gabe amang boru. Persiapan do nasida. Hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di asi dohot denggan ni basana na tongtong mangaramoti hita sahat tu partingkian on, boi hita tutu di bagasan hahipason dohot las ni roha. Di hamuna laenami dohot ibotonami. Gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan. Di na ro gokhonmuna tu hami, hulahula naposo manang hulahula anak manjae marga Hutauruk. Di partingkian on ro do hami mangadopi gokhonmuna. I ma di balga ni las ni rohamuna, na pasahat sulak-sulak pahompu hamuna tu hulahulamuna marga Aritonang Ompu Sunggu. Alani di hamuna laenami dohot ibotonami dison. Nunga gabe hamu tutu di anak gabe nang di boru. Mauliate ma di Tuhan, saluhutna i di tangiangta i nunga dipasahat tu hamuna marhitehite parianakhonon. Alani tutu tongtong do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, jala pasahatonta ma tangiangta tu joloan ni ari on di hamuna laenami dohot ibotonami. Asa anggiat tutu dipasahat ma tu hamuna umur na ganjang. Asa boi dope tutu hamu di na laho Padimundimun di angka berenami tu joloan ni ari on. Molo hubereng hami do tutu di angka berenami, nunga di bagasan angka parsingkolaan saluhutna. Tontu mansai godang tanggung jawab jala balga. Alani i di hamuna laenami, ibotonami, sisada roha sisada pingkiran ma hamuna di tongatonga ni keluargamuna di na laho padimundimun berenami. Asa anggiat tutu di angka berenami saluhutna dapot angka na pinarsinta ni rohana tu joloan ni ari on. I ma sidohononnami tangiangnami sian hulahulamuna marga Hutauruk, na tarlumobi ma di hamuna ibotonami dohot laenami. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua. Andor dungka ma inna togutogu ni lombu, andor ratiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma antong hamu saur matua. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do tutu silehon tua. Horas-horas ma hamuna diparorot. Ima tutu. Nuaeng pe tutu diboan hami do dison tanda ni holongnami. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Tangiangnami ma on, pintanami ma on tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat marhitehite holong na pinasahatnami on, ditambai Amanta na martua Debata ma di hamuna pasupasuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, sahat ma solu, sahat diboan holena tu Tigaras. Sahat ma dipasahat hami holongnami on tu hamuna, berenami nang helanami nang borunami. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Ima tutu. Jotjot songon i ma sian hami hulahula naposo marga Hutauruk. Mauliate ma di hulahula i. Uduti hamu ma rajanami. Ia, dos rohanta anggia. Sisada hata ma hita. Ia. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di las ni rohanta di partingkian on. Pas do songon na didokkon ni angka dongan nangkaning, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di na ro hamu tutu, hamu pahompunami, maramangboru ma iba ate, dohot mariboto. Di hamu amangborunami dohot ibotonami, mandapothon hami tu bagasnami. Di ulaon las ni roha di bagasan sadari on, i ma di na pasahathon sulang na gok hamu tu saluhutna horong ni hulahulamuna. Tung mansai las roha. Jadi sian hami, sian tulangmuna, tangiang do na boi pasahatonnami. Dibereng hami nangkaning di parbue ni parrumatanggaonmuna di hamu amangboru dohot iboto, nga gabe be maranak marboru. Nga mardangka tu siamun, mardangka tu siambirang. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai marbulung ma hamu muse tu ginjang, lam torop angka pinomparmuna. Nang suang songon i, sian hami tangiang do na boi pasahatonnami, anggiat ma dipasupasu Debata hamuna, dapot angka na nijalahan, jumpa na niluluanmuna. Adong hata ni natuatua na mandokkon, lomak silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe hamu amangboru dohot hamu ito mangalangka, sai tongtong ma dapot parsaulian. Ima tutu. Nang suang songon i di partingkian on, nangkaning tutu diboan hami do songon parbue ni holongnami. Marhite harbue pir, nang suang songon i dengke tio dengke sahat. Nang di partingkian on, singkoponnami ma tutu tangiangnami, marhite parbue ni tangannami, parbue ni holongnami, ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu jala ulos na mora. Asa songon torop ni rambu on ma tutu, torop ni pinompar ni amangborungku dohot ibotongku tu joloan ni ari on. Songon ganjang ni ulos on ma, ganjang ma umurta tutu tu joloan ni ari on dipasupasu Amanta na martua Debata. Nang suang songon i, lam hapal ma di angka pansamotan, pasupasu ni Debata pasahatonna tu hamu. Jala ulos na mura ma on. Mura ma dapotonmuna angka pasupasu na sian Debata di angka na mandalani ariari dohot parngoluon di na parbudubuduhon angka pahompunami saluhutna. Asa dohononnami ma tutu, andor hadungka inna tu togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma amangborungku dohot ibotongku. Sahat tu na patogutogu pahompu, sahat ma i tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Ima tutu. Donganmu saur matua ma angka pahompunami saluhutna di hamu amangboru dohot hamu iboto. Asa dohononnami ma songon panimpuli, sahat ma inna solu, sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Sahat ma hita on leleng mangolu, sahat ma on tu panggabean. Tongtong ma hita diramoti Tuhan jala tu parhorasan. Di hamu parmusiknami. Ima tutu. Santabi ma jo tulang na burju. Gabe amangboru. Andorang so dipasahat hamu tanda ni holongmuna tu ianakkonnami nang di hamu hulahulanami. Dohononnami ma mauliate godang di haroromuna rajanami. Di angka partingkian naung dilehon hamu, pola do ditinggalhon hamu angka karejomuna holan laho mandapothon ulaonnami on rajanami. Tangkas ma i diboto hami, holong na sian Amanta Debata do na pinasahatmuna di tingki on. Dibahen i rajanami raja bolon, mangido do hami tu joloan ni ari angka tangiang sian hamu tulangnami hulahulanami. Asa lam tamba pasupasu, hahipason rejeki di anakkonnami, di pahompumuna, di beremuna. Asa anggiat tarbahen hami muse tu joloan ni ari laho pasangaphon raja i di joloan ni ari marhite angka sibahenon rajanami. Jala di tingki on pe rajanami, di na ro hamu pasahathon tanda ni holongmuna tu hami, ndang tardok hami manang na dia rajanami. Molo tung pe holan tangan do tu surduk manjalang raja i. Ndang suda inna pudung molo so sangkot dohot padia. Ndang suda inna uhum ala ni sibahenon na so sadia. Rajanami raja bolon, molo tung pe annon hita marsirang sian inganan on, marsitangiangan ma hita rajanami. Tu joloan ni ari lam tamba ma hita angka hahipason, pasupasu sian Amanta Debata. Asa anggiat boi muse hita pajumpang tu joloan ni ari di bagasan las ni roha. Napuran tanotano inna rangging marsironggoman. Molo tung badanta i padaodao, rajanami raja bolon, sai tong ma tondinta i marsigomgoman. Rajanami raja bolon, marpangidoan ma hami, hata ni natuatua mandokkon, nibuat sayur sawi bahen lompan ni pangula. Sahat ma pasupasumuna i tu hami rajanami, sai horas ma hamu hulahula. Boti ma rajanami, uduti raja i ma. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami. Di las ni rohanta di partingkian on tutu tung mansai las do rohanami, saluhutna horong ni hulahula di na mambege. Na naeng tutu pasahatonmuna songon dalanmuna pasangaphon hami saluhutna hulahulamuna. Tung mansai las rohanami amangboru. Molo tung songon dia pe tutu annon na laho sipasahatonmuna tu hami, dalanmuna ma i tutu pasangaphon di angka hulahula. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, bagot do i anggo na marhalto, dolok do i anggo na marrobean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna na manjalo. Tu gandana ma di hamu amangborunami na mangalean. Asa tingkos ma songon na didok ni natuatua, pantik hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka amangboru saluhutna, tusi ma tongtong hamu dapot parsaulian. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami. Asa dipasahat hami ma parbue ni holongnami marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, Mang. Gogo ni Batak di paradaton, tarsongon i nang di parsaoran, pardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Poda nuntuta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na partubu, ingot ma i dalihan na toru, di ngolumi siganup ari. Sobat marhula-hula, manat mardongan tubu, elek hita marboru, ingkon marsipasangapan, marsiurupan di angka na hurang, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaan. godang mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sipambatua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, horas hita diparorot. Gabe tulang. Saotik amangboru. Olo. Ala pasahat sulang-sulang pahompu do goarna. Ala nunga adong hubereng hami nangkining angka pahompu i. Didok rohanami, dison ma halak i. Gabe, tulang na burju. Di sini, sini, ompung manggil itu. Sini kalian, sini kalian, nak. Mana si Baen hamu ma, naeng ulosan nami do nasida, dison ma baen hamu, dison. Dison tulang? Olo. I do, baen hamu kursi sajo, kursi. Kursi. Ah, duduklah kalian. Parjolo ma pahompumuna tulang. Gabe ma jala horas tulang. Sada nai. Modom tulang. Tolu nangkining. Jadi, buat nama. Songon i nama. Mauliate ma. Jadi, porlu do dohonon nami amangboru. Songon i ma tona sian huta. Gabe tulang. Asa tung tulos angka na uli angka na denggan ate nang i. Mauliate ma. Jadi, di hamu bere. Teruslah dulu untuk pahompu. Yang Anggre, yang siapa? Si Anggre. Anggre ya. Oh, Anggre ya. Katanya udah tamat SMA ya? Lagi kuliah. Kupikir kau udah mau nikah, maka bapak dibuat sulang-sulang pahompu ini kan. Belum ya? Oh, belum. Oke lah. Mudah-mudahan ke depan ya. Iya, ke depan. Jadi begini. Ya, ini kita perjumpaan yang keberapa? Kedua kali ya? Kemarin waktu datang ke rumah Opung ikut? Enggak ikut ya. Baru kenal berarti. Padahal dekat juga kita nggak saling kenal gitu ya. Tapi untuk ke depan kami percaya. Jadi di sini kami ompungmu. Tanya bapak itu mamaknya dari mana? Dari kampung. Nah, inilah itu kami tulangnya. Ya. Nah, jadi kita sebenarnya masih dekat. Inilah cinta kami, tanda kasih kami sama kalian. Cucu-cucu kami, ya. Melalui acara ini, kami percaya ke depan, yang pertama, kalian mengenal budaya Batak dan cinta budaya Batak. Karena kita ketika sudah satu merek gitu, identitas, pasti ada rasa fanatisme di dalamnya. Nah, itu yang pertama. Apalagi ada hubungan kekerabatan. Jadi, melalui kehadiran ompungmu di sini, bukan cuman bapakmu, mamakmu ini yang bertanggung jawab sama kalian. Iya, walaupun kami tidak bertanggung jawab secara finansial, tapi melalui hati, roh, kami berdoa. Itu intinya. Dari tadi mungkin kalian bingung kan? Dibilangin, diomongin pun segala sesuatu itu bahasa Batak, pasti nggak ngerti, saya tahu. Tapi ini saya mau memperjelas, biar ke depan kalian bisa mencintai adat budaya Batak itu. Itu yang terutama bagi kami. Jadi, kami datang di sini, ompungmu bawa ulos, ini simbol. Simbol cinta kasih. Pir ma tondim dalam bahasa Batak. Teguhkan hatimu. Apa pun yang ingin kau raih. Kalau Tuhan berkehendak, semua bisa tergapai. Melalui apa? Kerja keras, ya. Kerja keras, doa, Tuhan pasti kabulkan. Nah, melalui acara kita pada hari ini, itulah semua pokok doa kita seluruhnya. Semua kerabat yang datang pada hari ini, kami mendoakan khususnya kalian. Biar ke depan boleh semakin maju. Dia sekolah apa sekarang? SMK kelas 3. Nah, sebentar lagi mau tamat. Harus kuliah. Ya. Usahakan, usaha dulu, jangan langsung ketawain ompung, jangan senyum. Jalan banyak, berbagai jalan ke Roma kalau kata orang. Sedikit aja ini, karena ini masih jam berapa gitu ya. Sekarang zaman ini, apa, beasiswa banyak. Mau ke luar negeri, ke mana-mana bisa. Tiga, empat bisa beasiswa. Yang penting niatmu dulu mau maju itu. Nah, itu mungkin belum kau dengar. Kalau kau semakin sering datang ke rumah ompung, saya akan motivasi. Ya, sehingga kau bergairah untuk meningkatkan kehidupanmu ke depan. Ya, ompung ya. Iya, ompung. Demikianlah dari ompungmu. Jadi songon i ma nang di ho, bere. Mansai las rohanami. Songon nangkaning na didok nangkiningan, tor didokkon hamu molo, boha be, na tulang, las ma rohanami molo tolu KK pe hamu, jelas na pinangido i do, alai boha be, na tahe berengki. Tung manang dia annon ninna rohangku, i ma haroronami. Olo, olo ninna hamu amang. Alai nang pe songon i. Anggo tangiangnami full 100%. Dohot semangatnami laho mangadopi hamu. Mansai las rohanami di naung dipatupa hamu nuaeng. Pasahathon sulang-sulang pahompu hamu tu hulamu nang tu saluhut angka horong ni hulamu. Antong marhite i, pos ma rohanami tu joloan ni ari on, asa dapot na lilian jumpang na nijalahan di keluargamuna bere dohot borungku. Da, marsitangiangan hita. Las rohangku molo hubereng kompak do hamu angka berengkon sude. Sugari disungkun tulangmuna apala tulang i sitangkas i sian huta ba, las rohangku paboahon. Ahu bereng minar-minar do ne, kan? Anggo adong angka na marsuhi-suhi dison, ndang huboto bah. Maol do huroha, molo ningku nga susah be di huta. Alai hubereng on, walaupun istilahnya hidup pas-pasan, tapi kebahagiaan penuh, itu na terutama. Itulah sebenarnya pasu-pasu ni Debata tu hita saluhutna. Ndang pola malo ahu marumpasa, alai didok na tua-tua. Na tingkon hujur ninna tu topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parhaulian. Ima tutu, tulang na burju. Hami ulos tu pahompunami dohot tu hamu bere. Ulos na ganjang sitorop rambu jala na hapal. Pininta ni ulos on tu joloan ni ari, asa ganjang umur tutu di hamu saluhutna. Jala torop ma pinomparmuna tu joloan on. Pasu-pasuon ni Debata hamu. Boi salongonmu angka baga na lomak tu joloan on marhite-hite angka tangiangnami, tarlumobi hami tulangmuna. Jadi songon i ma hata na boi sipasahatonku. Las ma rohamu, anggo on hupasahat ma tu amanguda laho manimpuli. Mauliate ma. Tabe mardongan tangiang ma huparjolo hupasahat hami tu hamuna raja ni amangborunami saluhutna Raja Sitohang. Gabe tulang na burju. Di gokhon dohot di joujoumuna, dison ro do hami tulangmuna Silaban, na ro hami sian Silaban Rura. Marhitehon ulaon di las ni roha di bagasan di tingki on. I ma di na pasahat sulang-sulang pahompu ma tutu berenami tu hula-hulamuna, tu raja i marga Aritonang Raja Gukguk. Marhitehon i tutu di hamuna berenami. Tung mansai las situtu do rohanami tulangmu. Nangkining nunga dipatorang tulangmon, hami hita ma ompung na martinodohon, lima ma ompungta martinodohon sian Ompu Marsuba. Halak on ma siangkangan, baru na sebagian nai di nang ro, hami ma na mewakili. Asa tangkas ditanda berengku hami. Annon di hamuna angka berengku boru, siapa tahu pajumpa hita angka di tonga dalan asa itanda hamu tulangmu. Olo tulang. Ate. Unang holan bapak ni si Lambok itanda hamu. Hami sian Sikupang do hutanami. Jadi ingkon tandamuna do tangkas hami antong. Unang holan di partingkian on. Ate. Jadi songon i ma, bere. Tung malas situtu do rohanami. Nangkining nunga tung mansai godang angka hata pasu-pasu na pinasahat ni angka hula-hulam tu ho. Peop ma i di bagasan roham, anggiat ma di pinta ni tangiangnami tu joloan ni ari on. Martamba-tamba ma pasu-pasu ni Amanta na martua Debata jaloonmuna tu joloan ni ari on, di na mangalugahon rumah tanggamuna. Jadi molo tung songon on pe di haroronami tulangmu, uli las ma roham. Dohononku ma songon hata ni na matua na mandok, asa pinggan pasu ma tu pinggan piring, Debata ma antong mamasu-masu, Tuhanta Tuhan Jesus ma na mangiring-iring. Asa pinantikhon ma hujur tu topi ni tapian, sai tusi antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Marhitehon i antong naeng ro ma hami pasahathon parbue ni holongnami. I ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos panggomgom di ulaonmu di bagasan sadari on. Dohononnami ma songon hata ni na matua na mandokkon, asa sahat ma solu, sahat ma tu Tigaras, toho ma i di rondang di bulang. Naeng ro ma hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on, sahat ma hamu leleng mangolu dipasu-pasu Tuhan. Jadi annon ndang pola ra huliathon hami, ala sesuai kesepakatan ate amangboru. Gabe, gabe tulang. Molo pe di hundulan ni nasida nunga hupasahat hami, uli las ma rohamuna. Gabe. Amang pandenami. Tulang na burju. Andorang so hupinta hamu gondangmu, las hian rohanami. Nang pe nangkin nga ibege hami, dibahen hami pargellengonmuna mardomu hamu tulang. Molo tung pe songon na nidok ni tulang i nangkin, holan tolu KK hamu. Na didokkon anggi nami on, i ma na boi tarbahen hami. Ndang na mangorui somba nami tu hamu. Ndang na mangorui tong holongmuna tu hami pargalaonmuna. Jadi anggiat ma raja nami tu joloan ni ari tamba ma pasupasu di hami pargalaonmuna. Anggo roha nami nian, denggan do badan nami maradophon tulang i. Jadi tingki on pe raja nami, molo tung adong pe na hurang, marsomba hami tu sangit raja i. Sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Molo tung adong pe, alai ndang tarbahen. Boha ma. Satongkin songon i do tulang i di parngoluon siap ari. Asa anggiat tong boi hami mangingot di hamu angka tulang nami. Tingki on pe tulang na burju, molo dung ro annon hamu pasahathon angka tanda ni holongmuna. Molo tung pe tangan surduk manjalang tulang i, marpanganju ma tulang i. I dope na boi tarbahen hami. Hata ni natuatua mandokkon, ndang suda inna pulung molo sangkot jolo padia. Ndang suda uhum ala ni sibahenon na so sadia. Tarsongon i ma pangidoan nami, raja nami, raja bolon, hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma tutu raja ni amangboru. Amang pande nami, ala naeng ro ma hami pasahathon parbue ni holong nami, baen damang ma gondang na hombar tusi. Burju. Sehat-sehat ya, Bu. Sehat-sehat, Bu, ya. Sehat sama Amangboru. Banyak rezeki. Rezeki. Amin, amin. Amin, amin, Bu, ya. Baca musik nih.